Na sere vou ena Viti FM e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ia, na sala kaburaki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua. Mai donumaki tale tu na noda porokaramu qo ni rogo sere vou. Ena veisere vovou era dau biuta tu mai ira na matasere, va me nodra dau, nodra tarabu tu. Era dau vinakata me da mai rogoca na lewe ni vanua. Ia, qo e dua na gauna eda mai voqa voutaki kina, dua tale na gauna da mai vakasikataki kina, eda dau mai tavoca tale kina na veisere oqo, noda sere vou tiko kina ena bogi vinaka nikua ka veitokoni tiko kina na kabani vinaka oqo na Paradise Beverages, Tribe New Look in a Can. Ena vuku ni nona veitokoni tu vei keda ena veibogi, tokoni tiko kina na wase ni gauna vinaka oqo. Vakabula raraba tiko ga yani vei kemuni kece na itokani ni dau vata tale toka ga mai ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni na sema tale tiko ga mai qori ena Facebook Live, ena Viti FM Facebook Live ena bogi nikua. Vakabula tale toka ga yani vei kemuni na sa qai sema toka mai qori. Vei Waisi, Teba, ni bula vinaka. Loloma levu toka ga mai o koya mai Richlands, mai Brisbane, mai Australia. Na vakalevu na sema tiko mai, vakakina vei Buna Kalo, ni sa ni bula vinaka. Bula vinaka taciqu, Semi Drodro, dou bula vinaka. Nanumi tale ni koro i Vukavu, na Ceva Kadavu. Mo bibi ga na mataqali Nadu Lewalu, ira kece na makubui, Tutu Jope, Suli ni Bau. Mai Cunningham, Nadali, Waila, Nadi, ira kece mai Valagi, kei iratou tale na tiko mai Makoi, e. Vakabula tale toka ga yani vei Rina Vito, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka. Noda sere vou ena bogi edaidai. Na domoi Inoke Tabua, ena vanua na sere vou, a lai vola tu mai ena vanua lai veiqaravi tiko kina oqo mai vanua tani. Kila na sere beka ni vakanananu, na yaca ni sere oqo, Na Noqu iTau. Vakavinavinaka kina vakalevu vei Tribe ena vuku ni nona veitokoni. Da rogoca sara mada yani, drau sa nanumi tale tu ga kina vei Marica kei Ruci. Toka qori loma ni minibus qori na LM141. Vua na kena draiva vakadomobula qori. Dou. Ia, vakabula tale vei Rina Vito, ni dou bula vinaka, me kena ni migani kina vei ira na lewe ni koro qori ena Vunikabi, Namosi, vakabibi ga vei tavalemuni o Tasia Tadrau mai Rio Navua, e. Taina Bunaisala, ni bula vinaka tau. Isa, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Me kena ni migani na nomudou nau Taina mai Nasuva, Seaqaqa, qo ga ratou na veitinani ena Kabuta mai Seaqaqa. E, Moji Nauci, bula vinaka mataqali. Isa, nanumi vakabibi sa tiko vei kemudou, sa tarava vakabibi ga vei keitou na, isa, dou sa nanumi tu na matanitu qaqa na Burebasaga, na vanua Hawke's Bay mai Niusiladi, e. Egi Mataitoga, ni bula vinaka. Me kena ni migani kina vei ira na Girl Guide era koronivuli ga e Lomeri Primary School. Era keba tiko vakabibi ga vei nomuni papa o Ranadi Racule. Vakabula tale tu ga yani vei Diren Chan, ni bula vinaka. Ei, happy Diwali, my brother. Vinaka, vinaka Diren Chan. Miriama Navunisaravi, ni bula vinaka. Me nanumi vei ira kece sara na staff ni Novotel Resort Lami Bay, kei ira na yadra bogi tiko mai Nausori International Airport, vakabibi ga ki na team banquet e Novotel, e. Kai Vanua Ca, ni bula vinaka, me nanumi yani kina vei ratou na soso qo na tiko ga qori mai Ivuna Sector 6, vakabibi ga vei Taucheke. Dou bula vinaka. Seri Waqa, dou bula vinaka, me nanumi yani kina vei kemudou na yadra tiko na keba Togalevu Naval Base, liuliu ni matayadra o Po, veiqaravi Analisa, Teiti, Seta, Tuicakau, Seri Waqa, ra dau tukuna ga mai na Tayasiri, e boti, e boti. Uhu! Elenoa Kilivou, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Vurawaqa Teca, dou bula vinaka, me nanumi ga ni kina ena room 9 e Jacaranda Melrose, Lauvatu. O Ana, o Bogi Cadra, o Meri Lala, o Luisa, o Luisa D Turaga Baleti, e. Lupe Kaitani, dou bula vinaka na matavuvale na Salababa mai Saru, koro qori mai Lautoka. Joe D Drauyadra, Bless, mai Peritania, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Kia Vakava, e, dou bula ie. Ei, Kalikasa Koroi, dou bula vinaka, Aubi. Isa. Me caka ga, isa, dou bula vinaka mai na FSC City ni Suka, Kamikamica, vakabibi ga, isa, bula vinaka. Lagilagi Tuiviani, ni bula vinaka tau, Fire Set Mana, ni bula vinaka mataqali. Me nanumi ga ni vei iratou na boys e Kavatoetoe Street, Funafuti, Tuvalu. Waqa ga veinanumi tu mai ena bogi vinaka nikua. Aisake Sigarara, ouch, sere vou. Tihi. Laisa Sogaga, ni bula vinaka. Kia Vali Qio, dou bula vinaka. Tau mai Buca ni Valu mai Seaqaqa. Lupe Kaitani, isa, vinaka vakalevu. Tomasi Tokece, dou bula vinaka. Me nanumi ga ni kina vei, me votai ga vei kemuni, vei iko sara ga Tomasi kei Taitusi, drau sa bula vinaka. Vaseva Murelia, dou bula vinaka. Kia ora, e Aotearoa ga qo e loloma tu yani, isa. Dou bula tale ga Poliasi Mataravutu, dou bula vinaka, me nanumi tu yani na lewe ni koro e Lekanai, mai Lekanais. Woo! Dou bula vinaka na noqu kai noqu mai Gau, vakabibi ga vei iratou na nomuni vuvale. Met Vulawa, dou bula vinaka, Maggie ena Nuku e Amerika. Omi Duana, ni bula vinaka. Elenoa Kilivou, dou bula vinaka, me nanumi ga ni kina i Taiwaka ni Sila, vuvale i Tete. Kua ni Qito, dou bula vinaka, me nanumi ga ni kina vei na S Lili family e Tarivo, Vatulaulau kei Seini Rabuka, dou bula vinaka. Alosio, Alosio, dou bula vinaka. Me nanumi ga ni kina vei ira kece vei kemudou na mai na Baravi mai Saumua, e. J Vurumatana Junior, ni bula vinaka. Sema Rayawa, dou bula vinaka. Nanumi ga ni kina e dua na sere qori, Rokara Road, ena bogi edaidai. Na sere vou ena Viti FM, e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ena noda sere vou tiko ena bogi vinaka nikua, vakavinavinaka kina vakalevu vei Paradise Beverages Tribe, ni luki na kena ena vanua na veitokoni tiko vei keda. Ena noda wasi ni gauna ni kena dau mai voqa voutaki, vakaitavoci kina, vakasikataki tale kina na veisere vovou mai vei ira na noda veimatasere. Veinanumi tale tu ga yani ena bogi vinaka nikua vei kemudou tale na itokani dou sema tale toka ga mai qori mai Federated States of Micronesia, vei Vuniwai Bale, na turaga ni Vanuabalavu, isa malo, e. Vakakina vei Maika, na turaga ni Matuku, isa bula vinaka vasu, vakakina veinanumi tu la yani qo se o Tukana Uma, vakabibi ga na veinanumi ki vei Guadi, e dau veinanumi tale tu ga mai ena bogi vinaka nikua. Sega ni guilecavi kina vei Ruci, vei kemudrau na veitacini qori, drau vodo tiko mai qori na LM 141. Saka rola ni vuku tu na kacau mai Gau, e. Dau. Mesu. Io saka. Sa tiko qori vei iko e dua na saqa moli. Solia vei iko tamamu e dua tale na saqa moli. Sa na vica na levu nomu ilavo? Solia vei au e dua na saqa moli, qai solia vei au e dua tale na saqa moli. Keri 1, 275, 123, square root of 7, kei $1 saka. O iko sega ni kila tu nomu math? Saka, iko sega ni kila noqu ta. Na nomu siteseni ni veisere totoka, Viti FM. Tavi, tavulia mada na gunu qo, sa bau refreshing ca. Ei, sa gunu vinaka dina qai rairai vinaka na kena can. Oso, qori gona na Tribe ina can ka vou. Tovolea na Tribe ina can, ni levu na kena flavor me vaka na blueberry, e vou na kena igunugunu, tiko na raspberry, watermelon, lemon kei na lime. Gunu vinaka, qai totoka me vakayagataki ena gauna ni barbecue se vakatakakana. Tribe cans, Fiji's number one ready to drink vodka. Raica yani ena veisitoa voleka vei iko nikua. Enjoy the vibe. Always responsibly for those 18 years and above. Oca na veivalataka na remote ni nomu TV ena Vodafone Play app, o na rawa ni sarava na nomu iyaloyalo digitaki. Download-taka ga na Google Play se na App Store, vola yaca kina, ka tovolea ena loma ni 30 na siga ka sega ni saumi. Qai sarava e dua na vuravura ni veivakamarautaki ena gauna sara ga oqo. Lewa vinaka na kena vakayagataki mai vei ira na lalai, ka kauta na nomu parokaramu iyaloyalo ena vanua cava ga o lako kina. Powered by Vodafone. Terms and conditions apply. Ina, au didivaka dina na vo ni sede qo. Rawa ni o lai volia na kedatou. Daru sa na cakacaka ga ena ka e rawa ni ceguva na sede lailai qo. E vica qori? Wilika yani, eu. Kua ni lailai nomu vakabauta. Shop and Save daru na curuma. A? Oi, e cava o Shop and Save? Ta, na ilavo qo. Ena kau kina i vale na sovu pauta, toa, sovu, pateta, sucu, bata, varasa, karote, apolo, noodles. Sa! E vo tale na veisau? Maleka, e? Shop and Save Supermarket. The more you shop, the more you save. Ai, o vukei koya, sa baci moku tale. Laiva, kua ni kauwaitaka, e sega ni nodaru bisinisi, e a nona, koya e lewa na watina. Normal tiko ya, laiva tu yani. Kua ni o vakatara me lako siviti iko. Cakava kina e dua na ka. Rawa ni qiri ena National Domestic Violence 24 Hour Helpline ena 1506, se Free Child Helpline ena 1325. Taqomaka ka veivuke me muduki na nodra vakasaurarataki na marama. Na itukutuku oqo e kau tani vei kemuni na matanitu o Viti kei na Viti FM. Sema tiko na noda veiqaravi ena bogi vinaka nikua ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci. Vakabula tiko ga ni qori vei Marcus Tunidau kei ratou na nomudou ilawalawa ena vuku ni nomudou sema tale tu yani qori. Mai na BMR qori vei Peter Geros, o Simeone Bakani, o Jone, o Veilewai, vakakina vei Solomone Ledua, o Samuela Veiqaravi, Manoa Devo, Jacoro Sivaro, vakakina vei Sailosi Koba, vakakina vei Peter Ratusega. Ena vuku ni nomudou sema toka mai qori mai Golan Heights ena bogi vinaka nikua. Sega ni guilecavi kina vei iratou tale ga na ilawalawa ratou dau vata tale toka ga mai qori, mai na Federated States of Micronesia. Vei Gadi, isa ni bula vinaka, drau bula vinaka. Vakakina vei vuniwai Bale, so bukuni ko dredre tiko iko turaga ni Vanuabalavu. Vakakina vei Maika na turaga ni Matuku, malo, vasu e. Vakakina ki vei turaga vei tukana Uma, ena vuku ni nona talevi tale tiko mai ena bogi vinaka nikua. Sega ni guilecavi kina vei kemuni Master Navi. Qo ni sa nanumi vakatabakidua ga ni kina. Sa vaka lai tete sara tiko na kauwai kamikamica mai kere. Au lao. Na kauwai kamica lei ni Macuata. Na MV Bogi kei iko, kei Kavetani Mark. Tavi, tavulia mada na gunu qo, sa bau refreshing ca. Ei, sa gunu vinaka dina qai rairai vinaka na kena kena. Oso, qori gona na Tribe ina Can ka vou. Tovolea na Tribe ina Can, ni levu na kena flavor me vaka na blueberry, e vou na kena igunugunu, tiko na raspberry, watermelon, lemon kei na lime. Gunu vinaka, qai totoka me vakayagataki ena gauna ni barbecue se vakatakakana. Tribe Cans, Fiji's number one ready to drink vodka. Raica yani ena veisitoa voleka vei iko nikua. Enjoy the vibe. Always responsibly for those 18 years and above. Bula vinaka Suva, itukutuku rogorogo vinaka dina ena kena sa yaco mai na veiqaravi ni Vodafone 5G ena noda vanua. Vakarau mo vakadinadinataka na totoka ni kena veiqaravi ni vaka e tibi na liva na kena totolo. Vodafone 5G, together we can. The program had sort of given me a wider understanding. From 2014, I started doing my MBA. Leadership Fiji did that for me. It opened my mind. It also got me excited about the possibility that, you know, we can do this. We can change society. Tosoya cake tale na nomu kila ni veiliutaki. Vulica na iwalewale mo liutaki iratou vinaka kina na nomu matatini. Vakarabailevutaka na nomu network ni sasaga kei na veitaratara. Leadership Fiji ena vukei iko kina. Sa dola tu qo na kere curu me yacova na ika30 ni vula o Noveba. Ena vuku ni kena sa tubu tiko na iwiliwili ni lewe ni vanua ka ra vakayagataka na wainimate ni veivakamatenitaki ena noda vanua, kauwai na tabana ni bula kei na tabacakacaka ni ovisa ena kena tubu ena 18 na pasede na iwiliwili ni basu lawa. Qo me vaka na butako, veivakasaurarataki, basu vale kei na vuqa tale, ka 16 na pasede ena kena taurivaki na waigaga ni veivakamatenitaki ena vula sa oti. Sa kena gauna meda cakacaka vata ka veitauriligataka na kena valuti na basu lawa kei na vakayagataki ni waigaga ena noda vanua. Na itukutuku oqo e kau tani vei kemuni na matanitu o Viti kei na Viti FM. Driver, station cava oqo? Oqo na Viti FM. Oi, sa rauta. Ni kamica qai kaci na Viti FM.